Merci de me retrouver pour ce nouveau partage. Schön, dass du wieder dabei bist. Je l'intitule aujourd'hui « Ne frappe jamais à la porte du péché Das Thema heute lautet, klopfe niemals an die Tür der Sünde an. » à cause de la convoitise dans notre cœur, Wegen der Begierde in unserem Herzen, la méchanceté, der Bosheit, l'envie, l'égoïsme, des Egoismus, la désobéissance. wegen der Nous sommes Ungehorsamkeit, parfois tentés d'ouvrir la porte du péché, sind wir oft versucht, an die Tür der Sünde zu klopfen, d'aller regarder de l'autre côté, zu schauen, was sich hinter der Tür befindet, d'imiter la foule. der Menschenmenge nachzumachen. Mais malheureusement, bien-aimés, beaucoup sont partis, mais ne sont jamais revenus. Leider sind aber viele gegangen, aber sind nicht mehr zurückgekommen. Beaucoup ont ouvert la porte du péché, sont allés essayer, goûter une seule fois l'alcool, une seule fois la drogue, une seule fois la cigarette, mais sont devenus accros. Viele sind gegangen und haben einmal Alkohol probiert, haben einmal Drogen genommen, aber sind jetzt davon abhängig. Beaucoup sont partis une seule fois et ont été pris dans le piège du diable. Einige sind nur einmal gegangen, aber sind dann in die Falle des Feindes getappt. Voilà pourquoi l'Éternel dit qu'il a mis devant nous la vie et la mort et il nous exhorte de choisir la vie. Und deswegen legt Gott für uns das Leben und den Tod hin, aber er lädt uns dazu ein, das Leben zu wählen. Car le diable est comme un lion qui rôde tout autour, cherchant qui dévorer. Denn der Teufel umkreist uns wie ein brüllender Löwe und wartet nur darauf, uns zu verschlingen. Et nous, les enfants de Dieu, nous sommes sa cible principale. Und wir als Kinder Gottes sind seine Hauptbeute. Voilà pourquoi nous ne devons jamais frapper à la porte du péché. Und deswegen sollen wir niemals an die Tür der Sünde klopfen. Je veux dire, nous ne devons jamais tenter le diable de nous tenter. Ich will damit sagen, wir dürfen nicht den Teufel versuchen, uns zu versuchen. Beaucoup disent que toute chose concourt à notre bien. Viele sagen, es geschieht uns alles zum Besten. Mais est-ce vrai? Aber stimmt das? Lisons ce que dit la parole de Dieu. Wir müssen lesen, was das Wort Gottes sagt. Toute chose concourt au bien de celui qui aime l'Éternel. Da steht geschrieben, alles dient uns zum Besten für die, die ihn lieben. Et si nous disons que nous aimons l'Éternel, alors nous ferons ce qui lui est agréable. Und wenn wir sagen, wir lieben Gott, dann tun wir auch das, was ihm gefällt. Mais si nous marchons à l'encontre de sa parole, alors toute chose ne concourt pas à notre bien. Aber wenn wir nicht nach seinen Wegen gehen, so geschieht uns nicht die Dinge zum Guten. Je veux dire, l'Éternel nous dit par exemple de ne pas voler. Gott sagt uns zum Beispiel, du sollst nicht stehlen. Mais si nous volons et les conséquences s'en suivent, Aber wenn wir stehlen, dann müssen wir auch Konsequenzen. et nous sommes peut-être jetés en prison, Wir müssen zum Beispiel ins Gefängnis. nous ne pouvons pas conclure que cela concourt à notre bien. Da können wir nicht daraus schlussfolgern, dass uns das zum Besten Nous ne geschieht. pouvons pas dire que c'est la volonté de Dieu. Wir können nicht sagen, dass das der Wille Gottes ist. L'Éternel nous demande de ne pas commettre la fornication. Gott sagt, wir sollen auch keine Unzucht treiben. Mais si nous le faisons alors et par la suite nous tombons malades ou alors nous avons des grossesses indésirées, nous ne pouvons pas dire que c'était la volonté de Dieu ou cela concourait à notre bien. Aber wenn wir das trotzdem tun und dann dadurch Krankheiten bekommen oder ungewollte Schwangerschaften, können wir nicht sagen, das war der Wille Gottes oder das geschieht mir zum Besten. C'est pourquoi nous ne devons pas imiter la foule. Und deswegen sollen wir nicht der Menschenmenge Si par nachkommen. exemple nous violons le code de la route et nous sommes interpellés par la police, Wenn wir zum Beispiel Verkehrsgesetze brechen und dann von der Polizei angehalten nous ne werden, pouvons pas dire que cela concourt à notre bien. dann können wir auch nicht sagen, das geschieht mir zum Besten. Parce qu'un bon chrétien est automatiquement un bon citoyen. Denn ein guter Christ ist doch automatisch ein guter Bürger. Voilà pourquoi nous ne devons pas ouvrir la porte du péché, Und deswegen sollen wir auch nicht die Tür der Sünde öffnen, de peur de ne tomber dans la bouche du lion. um nicht in das Maul des Löwens zu fallen. Bien-aimé, aujourd'hui je veux t'encourager. Heute möchte ich dich ermutigen, Parce que si nous péchons, denn wenn wir sündigen, nous nous transperçons nous-mêmes. so durchbohren wir uns. Plus encore, nous faisons mal, nous transperçons les autres. Und mehr noch durchbohren wir auch andere. Jésus-Christ a dit qu'il faut que la calamité arrive. Jesus hat gesagt, dass Verführungen kommen Mais werden. malheur à celui par qui cela arrive. Aber wehe den Menschen, durch den diese bösen Verführungen kommen. Alors, lorsque nous allons de l'autre côté pour essayer
nous nous transperçons nous-mêmes et en faisant cela, nous devenons une pierre d'achoppement pour l'autre. Wenn wir versuchen, hinter diese Tür zu blicken, so durchbohren wir uns selbst und werden noch ein Stein des Anstoßes für unsere Nächsten. Nous scandalisons les autres. Wir verführen andere. Nous tachons le corps de Christ. Wir peinigen das Leib Christi. Nous tachons Jésus-Christ lui-même. Wir beschmutzen den Namen Jesus Christus. Voilà pourquoi aujourd'hui je t'invite, mon bien-aimé, de ne pas ouvrir la porte du péché. Und deswegen ermutige ich dich dazu, nicht die Tür der Sünde zu öffnen. De ne pas tenter le diable, de te tenter de peur d'être abandonné à toi-même. Ich ermutige dich, nicht den Teufel zu versuchen, dich zu versuchen. Jésus n'est pas le bienvenu, nous aussi, nous ne sommes pas les bienvenus. Wo Jesus nicht willkommen ist, bist du auch nicht willkommen. Car grande et spacieuse est la voie qui mène à la perdition, Denn groß ist der Weg, der ins Verderben führt. mais étroite et rétrécie est la voie qui mène à l'éternité. Aber schmal ist der Weg, der in die Ewigkeit führt. Je t'encourage aujourd'hui, bien-aimé, de ne pas ouvrir la porte du péché. Und so ermutige ich dich, nicht die Tür der Sünde zu öffnen. Si aujourd'hui tu entends ma voix, c'est la preuve indéniable que l'Éternel te donne pour corriger les erreurs passées. Wenn du heute meine Stimme hörst, ist das der Beweis dafür, dass Gott dir nochmal die Möglichkeit gibt, deine Fehler zu korrigieren. Beaucoup critiquent l'Éternel. Viele kritisieren Gott, Ils questionnent Dieu. sie bezweifeln ihn. Pourquoi cette punition, disait-il? Warum bekomme ich diese Strafe? Je n'ai péché qu'une seule fois. Ich habe doch nur einmal Je n'ai gesündigt. volé qu'une seule fois. Ich habe doch nur einmal Je n'ai gestohlen. forniqué qu'une seule Ich fois. habe doch nur einmal Unzucht Je n'ai getrieben. violé le code de la route qu'une seule Ich habe fois. doch nur einmal die Verkehrsgesetze Alors que gebrochen, plusieurs le font quotidiennement. obwohl es andere alltäglich tun. Alors pourquoi cela m'arrive-t-il? Also warum passiert mir das? Alors pourquoi suis-je puni? Wieso werde ich bestraft? Bien-aimé, Moïse a péché une seule fois en frappant sur le rocher. Vergesst nicht, Mose hat auch einmal gesündigt, Et als diesen Fels schlug. il s'est vu interdit de rentrer dans la terre promise. Und es wurde ihm verboten, ins verheißene Land zu ziehen. Une seule fois, c'est suffisant pour être puni. Einmal reicht aus, um verurteilt zu werden. Alors, au lieu de te justifier, Also anstatt dich zu au rechtfertigen, lieu de critiquer Dieu, anstatt Gott zu kritisieren, alors crie à lui. schrei zu ihm, De là où tu te trouves, wo du dich befindest. répands-toi. Tue Buße Demande-lui pardon. und bitte um Vergebung. Détourne-toi de ce mal Kehre et reviens à Dieu. Wende dich von diesem Bösen ab und kehre zu Gott. Car toi et moi, nous sommes la lumière. Denn du und ich, wir sind Lichter. Je vais dire, nous sommes des canaux de lumière là où il y a les ténèbres. Wir sind Kanäle des Lichts in der Finsternis. Nous sommes des canaux d'espoir là où il y a le désespoir. Wir sind Kanäle der Hoffnung mitten in der Hoffnungslosigkeit. Mais si jamais tu es tombé, bien-aimé, Aber wenn du doch mal gefallen bist, relève-toi. so steh wieder auf. Crie à l'Éternel, il est fidèle. Schrei zum Herrn, denn er ist treu. Dis tout simplement, Saint-Esprit, Sag einfach, Heiliger Geist, pardonne-moi, vergebe mir. car j'ai péché contre toi. Denn ich habe gegen dich gesündigt. Je suis allé à l'encontre de ta parole. Ich bin nicht nach deinem Wort gegangen. J'ai péché contre toi et contre les hommes. Ich habe gegen dich gesündigt und gegen meinen Nächsten. J'ai taché le corps de Christ. Ich habe den Leib Christi beschmutzt. Viens et relève-moi. Komm und hebe mich wieder Car auf. le droit que j'ai de recevoir ton pardon est basé sur le sang de Jésus-Christ. Denn das Recht der Vergebung liegt im Blut Jesu. Purifie-moi Reinige mich dans le nom de Jésus-Christ. in Jesu Namen. Sois encouragé par ce message Sei dadurch ermutigt dans le nom de im Jésus. Namen Jesu. Amen. Amen.